Svæði við þjóðveg 1 yfir Jökulsá á Fjöllum er eins og skriðjökull yfir að líta eftir mikið krapaflóð í gær. Litlu munaði að krapi og jakahröngl næði upp á Jökulsárbrúna sem er ríflega 70 ára gömul. Formaður hæfnisnefndar sem lagði mat á umsækjendur um embætti ráðuneytisstjóra í menntamálaráðuneytinu segir kyn ekki hafa haft áhrif á ráðninguna. Kona sem kærði ráðninguna segir staðreyndavillur í skýrslu hæfnisnefndar. Norðmenn hafa lokað landamærum landsins svo gott sem nema fyrir norðmennum. 82 erlendir verkamenn sem komu til Noregs og framvísuðu vottorðum að þeir væru ósmitaðir hafa nú allir greinist með COVID-19. Pólsk kona sem missti vinnuna í haust vonar að atvinnulífið glæðist í sumar. Hún hefur á tilfinningunni að umsóknir fólks með erlend nafn rati neðar í bunka atvinnurekenda. Ragnar Axelsson ljósmyndari var við það að missa fingur þegar hann tók uppáhaldsmynd sína á ljósmyndarsýningu sem verður opnað á laugardaginn. Hann segir mikilvægt að skrásetja líf sem er að breytast. Gott kvöld. Litlu munaði að krapi og jakahröngl færi á brúna yfir Jökulsá á Fjöllum í mikilli flóðbylgju í ánni í gær. Ekki er talin hætt á frekari flóðum í bili. Þjóðvegi 1 yfir Jökulsá var lokað aftur til öryggis í kvöld. Það er eins og skriðjökull yfir að líta svæðið við þjóðvegi 1 yfir Jökulsá á Fjöllum og brúin frá 1947 mitt í jöklinum. Eftir tæplega viku krapasöfnun í ánni myndaði stífla sem brást með miklum látum miðjan dag í gær. Já, þetta er með í mesta núna í langan tíma en hún náði þetta til, á og til, en þá í minna mæli. Eru mikla skemmdir? Ekki á okkar mannvirkjum, en það augljóslega voru skemmdir hérna á ljósleiðara og vatnamælingaskúr. Vestan við brúna liggur vegurinn mjög lágt á 200 metra kafla. Þar ruddist áin yfir og setti allt á bólakaf. Krapi og jakahröngl fór þó langleiðina upp að brúargólfi Jökulsárbrúar en hún slappið skemmdir. Tíma var óttast að önnur stífla hefði myndast hér ofar í ánni sem gæti þá brostið og valdið annari svona flóðbylgju eins og var hér í gær. Já, við vorum hræddir það en ég tel að hún renni öll hérna undir núna, undir klakkanum. Lögreglan er hérna skammt fyrir ofan og er að fljúga dróna hérna yfir. Og af myndum að dæma virðist hún vera búin að ryðja sig hérna niður undir, langleiðina niður undir brú. Þannig að ég tel að svona mesta hættan sé liði hjá. Og hann á ekki vona svona atburðum þarna á næstunni allavega. Mesta hættan er eftir svona stórhríða veður, þar sem að rekur snjó og verður krapamyndun í ánni. Þannig að þetta er kannski búið bili? Já, ég vona það. Umferð var hleypt á veginn upp úr hádegi, en lokaði aftur til öryggis þegar myrkur skall á klukkan 6. Og svo verður bara opnað að öllu óbreyttu nýju litið fyrramálið. Menntamálaráðherra segir að ekki hafi verið ástæða til að víkja frá niðurstöðu hæfnisnefndar ráðningu í embættis ráðuneytisstjóra. Kona sem kærði ráðninguna segir staðreyndavillur í skýrslu hæfnisnefndar. Aðalmeðferð í máli íslenska ríkisins gegn Hafdísi Helgu Ólafsdóttur skrifstofustjóri forsætisráðuneytinu fór fram í héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Hafdís sótti um ráðuneytisstjórastöðu í menntamálaráðuneytinu en fékk ekki. Páll Magnússon, fyrirverandi bæjarritari Kópavogsbæjar og fyrirverandi varaþingmaður Framsóknarflokksins fékk stöðuna og þá ráðningu kærði Hafdís til kærunefndar jafnréttismála. Nefndin úrskurðaði að Lilja hefði brotið jafnréttislög en Lilja ákvað þó að höfða mál gegn Hafdísi til að fá úrskurðinn hnekkt. Þetta hefur verið að mínu mati mikil innrás bara í mitt prívatlíf og mitt líf minna fjölskyldu og ekki síst í raun og veru í minn starfsferil og mitt vinnulíf. Svo mánuðum skiptir. Það var ráð þeirra ákveði að fara með vald sitt svona eða beita valdi sínu svona í skjóli ríkisins. Í úrskurði kærunefndar jafnréttismála kom fram að Lilja hefði vanmeti Hafdísi samanborið við Pál, varandi menntun, reynslu af opinberri stjórnsýslu, leiðtoga hæfileika og hæfni til að tjá sig í riti. Það hefur aldrei verið gerð tilraun til þess að tala mig og það hefur ekki verið leita sátta á nokkru einasta stigi þessa máls.
Einar Hugi Bjarnason, formaður hæfnisnefndar sem lagði mat á umsækjendur, þvertók fyrir það í morgun að kynferði Hafdísar hefði haft áhrif á ráðninguna og sagði kærunefnd jafnréttismála ekki geta lagt mat á þætti sem metnir voru huglægt í viðtölum. Lögmaður ríkisins lagði einnig áherslu á það og sagði kærunefndina hafa gengið allt of langt í endurmati og farið út fyrir hlutverk sitt. Engin gögn hefði verið lögð fram að mismunað hefði verið á grundvelli kynferðis. Þá sagði ráðherra við skýrslugjöf að hún hefði farið vel yfir niðurstöðu nefndarinnar, ekki sé neina annmarka og því ekki talið ástæða til að víkja frá niðurstöðunni. Lögmaður Hafdísa gagnrýndi hins vegar gögn úr viðtölum hefur verið ófullnægjandi og að staðreyndavillur væri í skýrslu hæfnisnefndar. Meðal annars bara hversu lengi ég starfaði sem skrifstofustjóri í fjármála- og efnahagsráðuneytinu, hversu lengi ég sinnti störfum sem í stýrihópum framkvæmd EES-samningsins sem var nú mitt aðalstarf og meðal annars út í Brussel þar sem ég starfaði þegar ég sótti þetta starf. Lögmaður ríkisins segir þetta ekki hafa haft áhrif á loka niðurstöðu hæfnisnefndarinnar og bendir auk þess á að tvær konur hafa verið meðal fjögurra hæfustu. Fjórir greindust með koronaveiru smit hér á landi í gær, þeir voru allir í sóttkví. Með þessum fjórum nýju innanlands smitum hafa nú samtals nákvæmlega 6000 koronaveiru smit verið staðfest hér á landi. 6 smit greindust við komuna til landsins, tæplega 1100 sýni voru greind í gær sem er sambærilegu fjöldi miðað við daginn áður. 16 eru á sjúkrahúsi með COVID-19, 56 eru í einangrun og 46 í sóttkví. Búið er að bólusetja 4789 manns fyrir koronaveirunni. Þingmennirnir Sigríður Andersen og Ólafur Þór Gunnarsson verða gestir í Kastljósi í kvöld. Þar ræða þau frumvarpað nýjum sóttvarnalögum, skimanir á landamærum og viðbrögð stjórnvalda. Norska lögreglan hefur hafið rannsókn á hvort tugir erlendra verkamanna sem komu til Noregs í janúar og hafa greinst með COVID-19 hafi framvísað fölsuðum vottorðum. Norðmenn hafa nú hert aðgerðir á landamærunum enn frekar og er landið svo gott sem lokað öllum nema Norðmönnum. Flestir úr hópnum vinna að framkvæmdum í bænum Vestnesi skammt frá Álasundi. Þar hafa þeir verið í einangrun frá því þeir sneru aftur eftir jólafríum miðan janúar. En flestir koma frá Litáun og Póllandi. Nú hafa 82 greinst með COVID-19 en allir framvísuðu þeir vottorðum á landamærunum að þeir hefðu farið í skimun. Þeir greindust síðan með veruna fljótlega eftir komuna til Noregs. Bæjar yfirvöld í Vestnesi furða sig á þessu og grunir eru að vottorðin hafi verið fölsuð. En bæði norska og danska ríkisútvarpið hafa síðustu daga fjallað hversu auðvelt er að verða sér út eitt slíkt fyrir jafnvirði 5000 íslenska króna. Þetta er eitt af stærstu hópsmitunum í Noregi en þar dreifist nú ansi hratt stökkbreytt afbrigði veirunnar sem greindist fyrst í Bretlandi. Það hefur nú greinst í 70 löndum og eru smitin orðin 135 í Noregi. Svíar hafa loka landamærum sínum og lokun Finna tekur gildi á miðnætti. Stjórnarandstaðan í Noregi hefur þrýst mjög á ríkisstjórn Ernu Solberg að herða sóttvarnir enn frekar og þær kynnti hún á blaðamannafundinu á 7. tímanum. Landinu verður lokað fyrir svo gott sem öllum sem ekki búa í Noregi en hertar reglur taka gildi á miðnætti annað kvöld. Meira tengt farsróttinni. Evrópusambandi hefur krafið AstraZeneca að fá fleiri skammta af bóluefni þess sem er framleitt í Bretlandi. Deilt hefur hvort Bretar hafi forgangað því bóluefni sem framleitt þar er þar í landi en þar gengur framleiðslan vel á meðan dregið hefur úr henni í versmiðum í Evrópu. Evrópusambandi telur að framleiðslan í Bretlandi geti bættið upp. Minki frambúðið til ESB hefur það áhrif í öllum Evrópuríkjánum. Fulltrúar AstraZeneca og Evrópusambandsins eiga fundum málið í kvöld til þess að freista þess að ná samkomulagi afhendingu bóluefna til Evrópulanda. 45 republikanar í öldungadeild Bandaríkja þings vilja að ákæra gegn Donald Trump fyrrverandi forseta verði felld niður. Republikanar lögðu til að ákærunni yrði vísað frá en til að hann var felld naumlega. Demókratar þurfa því að samfæra vel á annan tug republikana en sekt forsetans fyrirrendi þegar réttarhöld hefjast í öldungadeildinu um miðjan febrúar. Trump hefur beitt þing með republikana nokkrum þrýsting í aðdraganda réttarhaldana. Þeir sem snúist gegn honum hljóti verra af. Þingmaður republikana segir ákæruna aðeins til þess að auka ólgu í Bandaríkjunum enn frekar. This impeachment is nothing more than a partisan exercise designed to further divide the country. Democrats claim to want to unify the country, but impeaching a former president, a private citizen, is the antithesis of unity. A sham, this is.
a travesty, a dark blot on the history of our country. Kona af pólskum uppruna sækir fjöldastarf á mánuði án árangurs. Hún hefur á tilfinningunni að umsóknir frá fólki með erlend nafn rati neðarlega í bunka atvinnurekenda. Isabella var að vinna hjá ferðaþjónustu fyrirtækinu Arctic Trucks sem býður meðal annars upp á jeppaferðir upp á jökla. Hún hefur verið að leita nýrri vinnu frá í september og sendir 10 til 15 umsóknir á mánuði. Þjónustustörf, glálar, skrifstofustörf, allt sem tengi skipulagi, verkefnum og bara þjónustu kúnan. Er eitthvað líf í atvinnumarkaðinu? Það mikið líf en ég fæ þau mér ekki búa viðtöl, ég fæ svar það búa ráði starfið, 170 til 300 manns búin að sækja Isabellu finnst erfitt að setja aðgerðalaus og lauk í haust bókhaldsnámskeiði og vegum vinnumálastofnunar. Og núna ég spá sér að þetta fara í meira próf til sem fæta það sem við. Pjotr vann hjá húsbílaleigu í 5 ár en misti vinnuna í september. Hann býr í Reykjanesbæ þar sem fjórði hver íbú án atvinnu og segir lítið af störfum í boði. I know also people who are recruiting. They're saying they're just flooding with CVs and people are actually just trying to apply anywhere they can. Konan hans er líka atvinnulaus, fékk uppsagnarbréf daginn sem hún snýri aftur til vinnu úr fæðingarorlofi. 40% þeirra sem eru á atvinnuleysisskrá eru með erlend ríkisfang. Atvinnuleysið bitnar þannig illa á erlendum ríkisborgurum sem eru 14% landsmanna. Heilt yfir einn af hverjum 10 án atvinnu á Íslandi, en í hópi fólks með erlend ríkisfang á það við einn af hverjum 4. People are in this kind of survival mode, you know, just trying to use their savings, mix it with the benefits, try to just cut the cost. Pjotr segir suma óttast að fyrirtæki láti Íslendinga ganga fyrir þegar störfum fjölgar á ný. Isabella hefur búið á Íslandi frá þeim var 12 ára og með tvöfaldan ríkisborgararétt. Hún hefur á tilfinningunni að atvinnurekendur hunsi frekar umsóknir frá fólki með erlend nafn. Við höldum það sé þannig, sko. Þú veist að það er því miður, fólk kannski viðurkennir ekki, en þú veist að fá 300 umsóknir og kannski 10% af því með erlend nafn, þú opnar það ekki einu sinni. Það er svona það sem ég held að sé að gerast, því það er bara allar vinnustæðir sem að sér eru að ráða Íslendinga inn. Pjotr nú kominn með vilyrði fyrir hlutastarfi hjá bílaleigu. Isabella segist heyra innan úr bransanum að ferðaviljan sé mikill og bindur vonir við að sumarið verði gott. Ég treysti á það allan að við þurfum að ég halda. Kona í Eindhoven í Hollandi slasaðist eftir að lögreglan sprautaði vatni á hana í mótmælum helgina. Konan var með manni utan hóps mótmælenda gegn sóttvarnaraðgerðum þegar lögreglan sprautaði á hana vatni. Krafturinn var slíkur og hún kastaðist á byggingu sem hún stóð við. Konan vankaðist og var alblóðug á höfðinu eftir þetta. Yfir 130 manns hafði við handtekinn í mótmælum í Hollandi vegna útgöngubanns sem sett var á laugardaginn. Í gærkvöld var þó heldur rólegra yfir borgum landsins en undanfarin kvöld. 3 stór hótel eru í byggingu í miðbæ Reykjavíkur með samtals 541 herbergi. Byggingastjóri segir að faraldurinn hafi vissulega sett strik í reikningin. Nú standi vonir til þess að hægt verði að setja framkvæmdir á fullt. Fordæmalaus samdráttur hefur orðið í hótelgistingu hér á landi undanfarið ár. Samkvæmt tölum frá samtökum ferðaþjónustunnar fækkaði gistinóttum á höfuðborgarsvæðinu 89% milli áranna 2019 og 2020. Þá eru 34 af 58 hótelum á höfuðborgarsvæðinu lokuð eða tæplega 60% þeirra. Þrátt fyrir þetta er verið að reisa 3 mjög stór hótel í miðbæ Reykjavíkur. Á landsímareiknum við Austurvöll er fasteignaþróunarfélagið Lindarvatn að reisa 163 herbergja hótel. Icelandair Hotels hafa gert 25 ára leigusamning við Lindarvatn og ætla að reka þar hótel undir merkjum Hilton keðjunar og á það að heita Iceland Parliament Hotel. Það gengur bara nokkuð vel og hefur verið rífandi gangur hjá okkur hérna síðustu mánuði. Við erum að vona, ef ekkert óvænt kemur upp á, þá erum við að vona að geta klára hérna framkvæmdir í sumar. En það kemur í ljós hvernig það gengur. Jóhannes segir að faraldurinn hafi ekki dregið kraftin úr mönnum í hótelgeiranum. Auðvitað er kannski spurning hvernig gengur að bólusetja heimsbyggðina og hvenær svona almennu ferðavilji kemst í gang aftur. En eins og ég segi þá erum við ekki að tella til einna nætur og hvort að það verður í sumar eða haust eða einhvern tjón eftir það, að þá erum við bara tilbúin þegar það kemur. Við Lækjargötuna eru svo Íslands hótel að reisa 125 herbergja hótel sem kemur til með að heita Hótel Reykjavík. Það gengur nú bara þokkalega, en það mætti vera meiri sláttkraftur í, við erum bara að vinna með 18 manns í verkinu núna
bara út af þessu ástandi sem við erum að upplifa. En við erum að klára að loka húsinu og það gengur vel. COVID hefur sett strik í reikningin hjá okkur. Já, það hefur gert það. Eigendur eru ákveðið að draga saman svona í byrjun sumars, bara já í apríl og þá voru framkvæmdin eiginlega alveg sett á ís í 5-6 mánuði. Svo svona fannst mönnum vera að róa til í þessum túristamálum og ákveðið allavega að fara í að loka húsinu, bara til að verja það skemmtum og annað, en við erum bjartsýnir á að fá að fara að setja allt á fullt og setja fullan slagkraft í það. Til stendur að opna hótelið vorið 2022. Og við hlið Hörpu er verið að ljúka við 5-stjörnu hótel, Reykjavík Edition, sem verður rekið af Marriott hótelkeðjunni. 253 herbergi verða á hótelinu. Töluverð leynd hvílir yfir verkefninu og sem dæmi má nefna að myndatökur innandyra eru ekki leyfilegar fyrir opnun þess. Richard L. Friedman, forstjóri Carpenter & Company, sem stendur að byggingunni, segir í skriflegu svari til fréttastofu að hótelið sé á lokastigi framkvæmda og að það verði opnað í vor. Logi Einarsson formaður Samfylkingarinnar sagði á Alþingi í dag að það væri óboðlegt að loka meðferðarheimilinu á Laugalandi í Eyjafirði án þess að nokkuð annað tæki við. Hann hvetur ráðherra til þess að stíga fast til jarðar í málinu og afstýra lokuninni. Á Laugalandi hefur verið rekið meðferðarheimili fyrir stúlkur en í síðustu viku tilkynnti félagi sem rekur heimilið að samningi við Barnaverndarstofu hefðu verið sagt upp. Starfsemin verður ekki búin út aftur og heimilinu verður lokað því reksturinn telst ekki fjárhagslega hagkvæmur. Félags- og barnamálaráðherra hlýtur að vera sammála mér það að það sé óboðlegt að loka Laugalandi án þess að nokkuð annað taki við sem að liggi þá nú þegar fyrir. Og ég hvet hæstvirtan ráðherra til að stíga fast til jarðar í þessu máli og það hratt eyða óvissunni og afstýra lokun Laugalands. Framlag Íslands til Eurovision söngvakeppninar verður frumflutt þann 13. mars. Daði Freyr Pétursson semur lagið og flytur ásamt hljómsveit sinni Gagnamagninu. Daði og Gagnamagnið sigruði í söngvakeppninni hér heima í fyrra með laginu Think About Things. Eurovision var sem kunnugt er aflýst í fyrra vegna koronaveiru faraldursins. Ákveðið var að Daði Freyr fengi að gera aðra tilraun til að spreita sig í keppninni fyrir Íslands hönd. Lagið Think About Things náði vinsældum víða heim og hefur meðal annars verið spilað 66 milljón sinnum á tónlistarvitunni Spotify. Það var 49 stiga frost þegar Ragnar Axelsson tók uppáhaldsmynd sína á ljósmyndarsýningu sem verður opnuð á laugardaginn. Hann segir að þótt myndirna breytist aldrei, komið það sem er á myndunum aldrei til baka. Þetta er svona í bland, svona í gegnum árin bara. Þetta er svona ævintýra heimur, Grænland og svona, já, þetta er svona líf sem er svolítið á hverfanda kvelið að breytast. Óhætt er að segja Ragnar sé eitt fremsti ljósmyndari landsins og þótt víðar væri leitað. Á sýningunni sem verður opnuð í listasafni Reykjavíkur á laugardaginn má sjá 80 myndir sem hann hefur tekið á síðustu 30 til 40 árum. Flestar þeir eru teknar á Grænlandi en nokkrar voru teknar hér á landi. Sýningin heitir Þar sem heimurinn bráðnar. Hverju viltu að svona sýning skili? Er einhver skilaboð fólkin í myndunum? Við erum ekki að predika neitt. Það vísindamenn, þeir verða að rífast það. En það hefur hlýnað á jörðinni áður, það hefur kólnað, verið kaldara og þetta er svona jörðin í þeim fasa, það er að hlýna og þannig að það er að dokumentera það sem er að hverfa breytast. Þannig að þetta er svona dálítil áminning um loftslagsbreytingar og áhrif þeirra? Já, það er svona, ég tel bara mjög mikilvægt að skrásetja svona líf og svona breytingar sem þú getur ekki gert. Sko, þú horfir á sömu myndina, þetta er bara svona augnablik sem þú tekur af einhverju líf einhvers og myndi breytist aldrei en sá sem er áhrif mun breytast og þetta verður aldrei gert aftur. Sumt að það er ekki hægt að taka aftur, það er farið, búið. Og bara fyrir framtíðina að eiga þessa heimildir til er mjög, mjög mikilvægt. Ef ég pínuði til þess að velja eina uppáhaldsmynd á sýningunni, hver væri það? Ég myndi segja að það væri þessir hér. Það er náttúrulega margar eiga góða minningar þannig lagað. En þessi er mynd sem að þegar ég tók hana að það, ég var svona við það að missa endurnar við að puttan. Hún tekin í mínus 49 stiga frosti, þannig að við tókum með lúfuna og með þunna vellinga af því að ég gat ekki smelt af með lúfunni þannig að það sem gerist er það að
puttinn frýs á 10 mínútum. Og ég fattaði það ekki. Þessi minning verður alltaf til og mun alltaf vera til í horfa á þessum mann. Mér er enn illt í puttann, sko, 2 ár síðan. Smárárskóli, Grenivíkurskóli og Setbergsskóli báru sigur af hólmi í lestrarkeppni grunnskólana 2021. Forseti Íslands veitti fulltrúum skólana verðlaun á Bessastöðum í dag. Grunnskólanemar allt land hafa keppst við að lesa setningar inn á vefinn samromur.is þar sem safnað er dæmum til þess að þróa máltækni hugbúnað fyrir íslensku. Söfnunin gekk vonum framar. 6.000 manns í 136 skólum tóku þátt og lásu inn 776.000 setningar og þreföldu þar með gagnamagnið á vefnum. Höfðaskóli, Gerðarskóli og Millubakkaskóli fengu líka verðlaun fyrir framúrskarandi árangur í keppninni. Þá er það veðrið. Það verður austankaldi eða stinningskaldi í norðvestan og vestan til fram eftir kvöldi en dregur og vindi í nótt. Skýjað og yfirleitt þurrt. Á morgun verður síðan fremur hæg, austlæg eða breytileg átt á landinu og víða léttskýjað. Frost á bilinu 1-15 stig kaldast í innsveitum á Norður- og Austurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem að sér þær í kvöld. Danmörk og Egyptaland mættust í áttaliða úrslitum HM í handbolta í dag. Úrslitin réðust eftir tvöfalda framlengingu og vítakeppni. Atlanta Hawks stöðuðu sigurgöngu Los Angeles Clippers í NBA-deildinni í nótt og keppni hélt áfram í heimsbikarnum í áttagreinum. Helstu atriðin í fréttunum hjá okkur í kvöld. Svæðið við þjóðveg 1 yfir Jökulsá á fjöllum eins og skriðjökull yfir að líta eftir mikið krapaflóð í gær. Litlu munaða krapi og jaka hrungl næði upp á Jökulsá brúna. Hún er ríflega 70 ára gömul. Formaður hæfnisnefnda sem lagði mat á umsækjendur um embætti ráðuneytisstjóra í menntamálaráðuneytinu segir kyn ekki hafa haft áhrif á ráðninguna. Kona sem kærði ráðninguna segir staðreyndavillur í skýrslu hæfnisnefndar. Norðmenn hafa lokað landinu fyrir svo gott sem öllum nema norðmennum eða þeim sem búa þar. 82 erlendir verkamenn sem komu til Noregs og framvísuðu vottorðum að þeir væru ósmitaðir hafa nú allir greinist með COVID-19. Pólsk kona sem missti vinnuna í haust vonar að atvinnulífið glæðist í sumar. Hún hefur á tilfinningunni að umsóknir fólks með erlend nafn rati neðar í bunka atvinnureikenda. Ragnar Axelsson, ljósmyndari, var við það að missa fingur þegar hann tók uppáhaldsmynd sína og ljósmyndarsýningu sem verður opna á laugardaginn. Hann segir mikilvægt að skrásetja líf sem að breytast. Næst á dagskráður íþrótti viður og Kastljós, fréttir aftur í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má svo alltaf finna á rú.is. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.